Hayırlı Irta Республика, Хамағыды қадірлі телевизор қараусы, тұғыры достары бәді Ресей Башқұртстан һәм Башқұртстан 24 телеканалдарында барғыдыла бәді güzel ішкі нена менің хақлаңғы салып бараусын, мен Фирдат Ғалиев ихлас көңілден сәлемлейбін. Her günüge hayırlı maturu tüntügen tilekte tapşırığımızı başlayıbız. Bugünde tapşırığımız havlıqların qayğırtoslar üçün faydalı bulur. Ақ шыршы, яғни пихта хауа, оның хаулыққа файдаға турағында ешткеніңіз бар ма, достар? Тап бүгін ұшы шифалы әсімлік турағында студия қонақтарымыз Айгүл Қайыпова һәм Илдус Агишев сөйлесектер. Hürmetli tamaşaçılar, әһид ақ шыршы, яғни пихтаһы, оның файдаһы хакында нимә беләһегез, кулланаһығыҙмы? Бәлки һеҙҙә үҙегеҙ эшләйһегеҙҙер, һеҙҙе әңгәмәлә көтөп ҡалабыҙ, тура эфир телефоны үҙгәрешһеҙ 295-98-72, шулай уҡ WhatsApp-та һеҙҙең ҡарамаҡта яҙығыҙ. Студия ҡунаҡтары беҙҙең Айгүл Ҡайыпова һәм Илдус Агишев. Хәйерле иртәләр, нисек кәйефтәрегеҙ? Һаумыһығыҙ. Аллаға шөкөр, беҙҙең кәйефтәр бик һәйбәт. Беҙ һеҙгә ҡунаҡҡа килдек. Һеҙгә килдек үҙебеҙҙең продукт тураһында һөйләргә. Пихтовый һыу. Аҡ шыршы тип атала бит башҡортса. Но беҙ пихта һыу тип әйтеп өйрәнгәнбеҙ, шуға пихтовый һыу тип ҡына әйтербеҙ ҙә һөйләрбеҙ инде. Килештек. Бына пихтовый масло тип күберәк өйрәнгәнбеҙ. Майы тип, бына һау тураһында быға тиклем ишеткәнмен ғөйнө. Минең өсөн был яңы әйбер. Шулай. Күп кеше май тураһында белә, пихтовый май тураһында белә бит инде. Но майды можно тотонорға только наружны. Һөртөргәме, компресс эштәргәме, был һауҙы эсергә була. И иң һауда биологически активный добавка тип әйтәләр бит инде. Витаминдар күберәк майға ҡарағанда, май бит инде ул бит тик эфирный масла. Ул өҫкә ҡалҡҡан нәмә бит инде, шул пихтовый май эшләгәндә, уны хәҙер ул Илдус һеҙгә уны һөйләп бирә. Уны нисек эшләйҙәр. Аҙаҡ мин һеҙгә әйтеп бирермен уның файдаларын, яраймы? Был да һөйләштек 295, 98, 72 шылтыратығыз несін дегенде, миңә пихта һауа таныш түгел. Һиңә танышмы? Мин дә беренсегә ишеттем. Пихта майы тураһында беләбеҙ, һау тураһында белмәйбеҙ. Һеҙ рус телендә аралашып үҫкәнһегеҙ, аңлайһығыҙ барыһында, тик русса һөйләшәгеҙ дәйем. Аңлайым. Ну, русса айтам. Производство пихтового масла, пихтовой воды начинается со сбора пихтовых лапок. Мы выбираем делянку, собираем кончики лапки пихты, вот такие вот кусочки. Толщина веточек не больше сантиметра. Это набирается в большом количестве. И мы это все привозим на пихтоварку. Это большая емкость, метр на 2. Она из нержавейки, чтобы не было окислительных каких-то процессов. И полностью до верха ее забиваем. Яҙ яғыҙмы? Яҙ көне. Вообще круглогодично уны эшләргә була. Только ҡасан эшләһәң, әҙерәк үҙгәрә тәме. Ҡышҡыһын эшләнгән һыу бер тәме үҙенсә, йәйгеһен эшләнгән һыу ул әҙерәк үҙгәрә. Шуның өсөн уны можно круглогодично эшләргә лә. И самое главное, ул природаға берендәй ҙә зыяны юҡ. То есть пихтаны ҡырҡып алһалар, ул еще нығыраҡ үҫә. Тимәк, һеҙ йыл әйләнәһенә эшләйһегеҙ һәм йылдың миҙгеленә ҡарамайынса, уның шифаһы үҙгәрмәй, кәмемәй. Потому что ул вечно зеленое растение. Вечно зеленое. И шул вечно зеленый булғанға, унан көсле нәмәләре күп, и шул лечебный эффект именно шунда тора. Нашул немештәптер ул вечно зеленый булғас, ул бит ҡышҡыһын нисектер йәшел нәмәһен һаҡлай бит инде. И вот шул как раз таки йәшел һаҡлаған нәмә, фитонциды күп бында. И вот шул лечебный эффект в основном шуға һаҡлана. Нисек уны ҡайнаталармы, нисек эшләйҙәр дип һорайҙар беҙҙең тамашасылар. Все полезные вещества находятся в иголках. Вот кто бы что ни говорил, все полезные вещества находятся в иголках. И когда мы собираем все это в автоклав, снизу подается вода, нагретая до 115-120 градусов. Это вот парогенератор такой, снизу подается, и все это обдается паром. Проходя через все вот эти иголки, они пропитывают, забирают все ценные полезные вещества, при этом никаких химических или других действий не происходит. Здесь только вода, пар, иголки. И под давлением все это идет в охладитель. Это как такая большая емкость тоже с холодной водой. Она все уже, пар это охлаждается и льется во флорентину. Поэтому еще ее называют флорентинная вода.
Сверху сразу появляется пихтовое масло, пленочка, она накапливается, а все полезные вещества, это вот пихтовая вода, она все снизу. Пленочка пихтового масла мы собираем отдельно, вода со всеми полезными там, витаминами, микроэлементами. Тут все передать, ну, просто очень долго. Долго. Да. Нам бездә һорау бар, әйдәгез укып бетәйек. Хәерле иртә, тийләр безгә тамашачыларыбыз. Улыма 6 яшь бәүле тутмай, әгәр дә пихтовая ванна эшләһәк, ярдәм итә алыр микән? Тийләр Айгөл апай һелгәләр инде бу һорау. Ванна эшләргә була, эсергә лә була, эсеп, яйдап кына эсеп башларга була, һауга һалып. И ваннаны тоже, но только эшләй башлаганда яйлап эшләргә кирәк. Нимештәп, тәүдә белергә кирәк реакция организма. Нисек организм буга реагирует итә. Шуның өчен тәүдә можно просто протирание эшләргә, яйдап эсә башларга, и адак уже күбәйтергә дозаһын. Бына эшләгә буласына карап торһаң, һау. Һау, ул һау. Уны нисек эсергә? Ул балаларга һәм олыларга эсү микъдары бармы, юкмы? Хәзер бу Асырга яраймы, юкмы? Ярай. Искәргә. Был һауда исследование үткәргәндәр, ученыйлар. Дальневосточный институт научных исследований. Ул 98 елда научная статья сыкты. И шунда язылган, шул һауда эсергә, во-первых, унан бернидә дә побочный эффект юк, бернидә дә токсический эффект юк. Зыяны юк был һаудан совсем. И уны эсергә балаларга ла эсергә ярай, улларга ла эсергә ярай. И нимә әйткем килә? Шул научный статьяла язылган патент бар. Патент эшләгәндер адак, как вещество, обладающее противовоспалительным, общеукрепляющим и биостимулирующим действием. Шуның өчен был һаудан файдаһы күп, бик күп, но нимештәп торуны һаман да бер фармацевтик компания әле алмаган эшләргә, шуга без үзебез эшләргә булдык кешеләргә. Нимештәп? Потому что табигать биргән нәмәне кеше эсһә, ул иммунитетны гына. И беден организмга бернидә дә зыяны булмай. Вот самое главное бит инде шул бит инде. Айгөл апай, безгә шылтырату бар тиде. Әйдәгез кабул итәйек әле. Хәерле иртәләр, һаумыгыз, миндә һорауыгыз бар. Һаумыгыз. Бывший меня военнослужащий, минем теге укыган вакытларда инде уже сезләргә теге салкын дигән артроз белән ширлимен. Кемнәрдә йоклап булмай. Помогать итәм икән, менә сезнең сөйләгән юлка ванналарга кипит итеп салсаң, или кипит итеп суны ичсәң, инде әйтерсез микән, шуны сорарга иде. Аңлашылды, бик рәхмәт. Йоклай алмыйм ти, артроз ти. Артроз ул шундай авыру, ул Оны лечить турысын одак, вакыт кирәк ниндәйдер. Но научный статьяла, шулык научный статьяла язылган, артрозга тоже ярдәм итә. Только уны длительный курс белән эсеп алырга кирәк. Во-первых, өйдә эшләп бетәһәк, өйдә эшләп булмай уны. Һәз ул пихтаны өйдә кайната бетәһәк, һезгә ул һауга смолистые вещества, ошында булган смолистые вещества тоже һауга күсә. И уның уже эффект була әдрәк үтгәрә. Шуның өчен пихтовый һауды можно только әдрәк өйдә сатып алырга. Өйдә эшләп булмай. Потому что һез өйдә ундай, во-первых, температураны эшләй алмайгыз, и автоклавная системаны өйдә эшләп булмай. Шуның өчен тик сатып алырга гына. Өйдә эшләгән ул отвар дип атала или настой дип атала. Ул унан әдрәк нидәре үзгәрә. Юлдыз абна, озак эшләнәме? Бына был кайнату. Узак. Это где-то занимает около 8-15 часов, от 8 до 15 часов, если не больше даже. В зависимости от того, в каком месте мы собирали, в каком районе. Она бывает разная по вкусу, потому что это натуральный 100% продукт. Это вот как яблоко растет на одном дереве, оно каждое бывает по-разному вкусное. Одно сладкое, другое чуть-чуть с кислинкой. То же самое и с любым натуральным продуктом. Тыюдар бармы? Бана ошо һауды эсергә ярамый. Мәсәлән, балаларга нисә яшьтән эсергә мөмкин икән? Мен уйдайм, кайбер балалар бит инде әсене менә яратып эсәләр бит инде, уларга бирергә була. Просто балага биреп карарга кирәк. Әгәр дә ул охшатһа, эсһен, охшатмаһа, можно яйдап өйрәтергә баланы. Кайбер кешеләр совсем эсә алмайдар һауды. Ул мин үзем әйткем килә, вкусовой рецептор просто өйрәнмәгәндер. Кеше эсеп өйрәтһә үзен, уны барыбер эсә ала. Во-первых, унда желчегонный эффект бар. Ул кәрәк ул һәрбер кешегә желчегонный
нәмәне көн һайын эсергә кирәк. Нимә өчен? Желудочно-кишечный трактта желчь булһа, организм уже үҙен, нисек әйтим икән, дауалай итеп әйтәм икән, желчь ул нык көсләнәме. Но ул сыҡһын өсөн безгә желчегон нәмә эсергә кирәк. Бына шунда һүҙҙе онотмағыҙ, зинһар, беҙгә шылтыратыу бар. Алло, хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ? Хәйерле иртә. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Һорауым бар инде, был һыуҙы ҡайҙан һатып алырға, нисек, ҡайҙа, магазинда бармы ул? Бик ҙур рәхмәт. Һатып алырға уны була, беҙҙең Өфөлә магазиндарда һатыла ул. Икенсе городта йәшәүселәр, может, интернет-магазин аша алырға. Интернет-магазинығыҙ бар. Интернет-магазинда бар ул, һатыла. Интернет-магазиндар беҙ үҙебеҙ беләбеҙ. Озон, Казань Экспресс, Валберес, ул хәҙер уже ул секрет түгел бит инде. Унда күп нәмә һатыла. Просто сайтҡа инеп, заказ эшләйегеҙ дә, үҙегеҙгә ниндәй пункт яҡыныраҡ, шунда ебәрәгеҙ. Тик онота күрмә, пихтовая масло түгел, пихтовая вода. Продукт Ак, шыршы һауа. Продукт Башкортостана. Это вот мы собрано из лесов Башкортостана. Я просто очень как бы патриот своей республики, поэтому к этому очень серьезно отношусь, уважаю и люблю. Бик ҙур рәхмәт булығыҙ. Был һәр кемесне, һәр Башҡортостан халҡы өсөн бик ҡәҙерле һүҙҙәр, ысынлап та. Һәм нимәлә туҡталғайныҡ әле ул? Желчегон эффекты туҡтаным. Шунан еще нимә өсөн файдалы ул? Вот верхнедыхательные пути обязательно. Тын юлдар өсөн һәйбәт ярдәм итә ул. Йөрәк, ҡан системаһына тоже һәйбәт ярдәм итә. Потому что ҡанды һәйбәт яҡҡа үҙгәртә. Шунан гемоглобин да һәйбәт күтәрә. Вообще күтәрә һәйбәт. Прям ныҡ железо бында күп составта. Шунан кем тәмәке тартырға, ташларға теләй, шул һыуҙы эсеп, үпкәне таҙартырға була. Отхаркивающий эффект, вот вообще мощный отхаркивающий эффект. Таҙартырға. Шунан ҡайберҙә ауыҙҙан насар еҫтәр сығып китә бит инде, шуны ла бөтөрә. Микрофлораны һәйбәт яҡҡа үҙгәртә. В общем, ул пихтовый һыу беҙҙең бөтә тәнгә ул ҙур бер файҙалы һыу. Уны эсергә кәрәк яйҙап эсә башлайығыҙ. Бер ҡалаҡ, 2 ҡалаҡ, 3 ҡалаҡ, көнөнә 2-3 мәртәбә. Мин уны нисек? Мин уны ашағандан һуң эсәм. Ашағандан һуң? Ашағандан һуң. Ашағандан һуң где-то бер 15-20 минут үтте икән, мин һыуҙы эсәм дә, ул миңә үҙемә оҡшай, мин уны ҡайберҙә күберәк тә эсеп таштайым. Күпме эсергә кәрәк? Нисә тапҡыр эсергә кәрәк? Ну, көнөнә бер стакан максимум. Яйлап ҡына инде. Әйе. Күп түгел Это бу. максимум. Ул Әҙерәк эсергә ярай. Әҙерәк эсергә ярамай. Күберәк эсергә ярамай. Һәр нәмәнең самаһы бар. Вот хәҙер опять тағы шул научный Һеҙҙе статьяға. бүлдерәбеҙ инде, ғәфү итегеҙ, шылтыратыуҙар ныҡ күп. Әйҙәгеҙ, ҡабул итәйек. Хәйерле иртәләр, һаумыһығыҙ? Здравствуйте. Әйе, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Я вот смотрю вот вашу передачу и хотел бы вот такой вот свой отзыв оставить по поводу вот пихтовой воды. Меня вот Денис зовут, и я как-то вот встретил вот эту вот рекламу пихтовой воды и решил на себе проверить. То есть меня первым делом заинтересовала цена и о том, что сообщалось про ее натуральность. То есть и когда я узнал, что она помогает в снятии хронической усталости, то есть я решил однозначно ее попробовать. То есть и принимать пихтовую воду. То есть и я ощутил вот первый эффект уже на 5-й день после приема. Файдаһын күрҙегеҙ инде, тимәк. А? Файдаһын күрҙегеҙ инде. Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп. Бик рәхмәт. Бына ҡурҡыбыраҡ ултырайым, насар һүҙ әйтерҙәрме тип, бына эсә башлаған, хәл бөткәндән, 5-нче көндән хәл өҫтәлә башлаған тип яҙыла. Йонсоп йөрөгәндә, авитаминоз булғанда, был һыу һәйбәт ярҙам итә. Мин уны үҙем эсеп әйтәм. Күҙҙәрегеҙ янып тора инде икегеҙҙең дә булай. Аллаға шөкөр, Аллаға Тағы ла һорау килгән, әйҙәгеҙ, уҡыйыҡ. Руста һорау. Здравствуйте, можно пихтовую воду пить при низком давлении? Ҡан баҫымы Давление түбән булғанда. булһа. Әйе. Давлениены был һыу төшөрә. Шуға давление низкий булғанда, уны эсергә. Мин үҙемдең давлением низкий. 90, 100, 60-ка шулай. Мин эсәм, ул миңә оҡшай. Шуға ҡайбер кешенең давлениен ул может күтәрергә, ҡайбер кешенең давлениен может төшөрөргә. Ул мин уйҙайым, эшләй шул сердечно-сосудистая системаны давалай да, и уже организм үҙе ҡарай нимешләргә. Ну, ул энергия бирә, хәл бирә, көс бирә. Выносливость бирә. Һеҙҙе тағы ла бүлдерәбеҙ, шылтыратыу ҡабул Шылтыратыуҙар итәйек. бик күп. Хәйерле иртә. Алло, һаумыһығыҙ.
Тыңлайбыз һеҙҙе. При низком давлении, когда 80/50, ярыймы шул шуны эшергә? Рәхмәт. Рәхмәт. Эсеп ҡарағыҙ, яйлап эсә башлағыҙ. Давление еще нағыраҡ төшөп китмәҫ тип уйлайым. Но әгәр дә һеҙҙең организмда ниндәйҙер сбой бара икән, барыбер һеҙгә ул ярҙам итәсәк, хәл бирә ул. Шуныһы самый главное. Гемоглобинды күтәрә. Может быть, һеҙҙең давление нимәгә улай төшкән? Шуға уны белеп, врачҡа барып белешегеҙ ҙә и эсә башлағыҙ. Ее основное действие, я дополню просто, что оно действует на причину заболеваемости, а не на последствия. Из-за чего давление у вас снижается или повышается у кого, оно само находит, и организм сам начинает избавляться от этих проблем. Бына ҡыҫҡа ғына һорауҙар бирәйек. Хәйерле иртә, пихтаны яңы йылда өйҙә ултырҙы. Әле тышта тора ул. Яраймы икән свежий килеш эсергәме тышта һәм өйҙә торғандан һуң үҙгәрәме, юҡмы файдаһы? Мин уйдайым, уның файдаһы уже юҡтыр тип уйдайым. Шулаймы? Мин үҙемсә шулай тип уйдайым. Ул эфирный масло булһа, ул бит инде осоп бөтә. Бындағы нәмәләр ул уже или яҡҡа сыға. Можно, конечно, эсергә әҙерәк. Аллергиянан файдаһы бармы, юҡмы тип һорайҙар? Аллергичный түгел ул. Аллергия пихтанан булмай, но ҡайбер кешенеке все-таки индивидуальная непереносимость була. Тимәк, табип менән кәңәшләшергә кәрәк инде. Беҙгә Айгөл апай тағы ла бер ҡыҙыҡ яғы тураһында һөйләйем тип әйткәйне, ул да булһа, ул йәш ваҡытынан үҙенең һаулығын ныҡ итеп ҡарай. Әйҙәгеҙ күрһәтеп китегеҙ әле. Мин сразу әйткем килә. Ошо пихтовый һыу ул кәрәк күберәк профилактика. Профилактика нимә ул? Профилактика ул көн һайын үҙеңдең һаулығың өсөн нимәлер эшләргә кәрәк. И вот мин йәш саҡтан, миңә 29 йәш булғанда, мин зарядка эшләй башланым. И вот шул хәрәкәттә бәрәкәт әйтәләр бит инде. Көн һайын зарядка эшләү ул минең өсөн вот миңә хәҙер... Беҙҙең 2 минут ваҡыт ҡалды. 2 минут ҡына ваҡыт ҡалды. Әйҙәгеҙ беҙҙең тамашасыларға ла күрһәтеп китегеҙ әле. Нимәләр эшләй алаһығыҙ? Миңә, например, 50 йәш тула, но мин хәҙерге даже хәҙердә лә спокойно могу шпагатҡа ултырырға. Нимә эшләп? Потому что мин көн һайын зарядка эшләйем. И вот шул көн һайын һеҙҙә зарядка эшләп, пихтовый һыу эсеп йөрөһәгеҙ, һеҙҙең дә һаулығығыҙ ныҡ була. Башҡа тора алаһығыҙмы, юҡмы? Торам. Әйҙәгеҙ. 1 минут ярым ваҡыт тороп ҡалды. Ҡайҙа ярҙамсы кәрәк? Ошонда ғына тора. Әйе, рәхмәт егет. Икәүләшеп? Икәүләшеп. Афарин. Тын алмай ҡарайбыҙ. Тулҡынланаһығыҙ. Килеп сыҡманы. Бик рәхмәт. Беҙҙең һорауҙарыбыҙ шул тиклем күп тороп ҡалды. Һеҙҙең менән күрәһең тағы ла осрашырға кәрәктер. Һорауҙар бик күп. Һәм ныҡ итеп ҡайҙан алырға тип тә яҙалар. Аллергияны дауалаймы, һаумыһығыҙ, райондарға алып киләләһегеҙме тип яҙғандар беҙгә. Ҡарарбыҙ, уйларбыҙ, райондарҙа ла беҙ возможность эҙләйбеҙ. Торговый точкалар булһа, яҡшы булыр ине. Беҙ бит инде ул шундай файҙалы нәмәне бөтә Башҡортостан белһен ине. Беҙҙең кешеләр шул һыуҙы эсеп, үҙҙәренең һаулыҡтарын нығытһын ине. Хәҙер аптека өй һайын. Аптекаларда ундай нәмә һатылмай. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ әлбиттә һеҙҙең бар һорауҙарығыҙға яуап биреп өлгөрәлмәнек. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ бар икән, беҙ әлбиттә WhatsApp-ҡа яҙырһығыҙ, уларҙың һәр береһенә лә яуап ҡайтарырбыҙ. Бөгөнгә инде беҙҙең тапшырыуҙы йомғаҡларға ла ваҡыт Бына ошонда һауытта бар, ошонда һауытта һәм ҙурыраҡ бармы? Бар, Литровый. Литрлыҡ һауыттарҙа һатылалар. Шылтыратығыҙ, интернетта бар. Без контактта бар. Әгәр дә яҙһағыҙ һорауҙарығыҙҙы, беҙ шунда яуап бирербеҙ. Тимәк, дауаланыу өсөн бына ошо 1 литрлыһы етә тинегеҙ, бер курс өтөрсөн. Юҡ, уны бер курсҡа где-то 1, 5, 6, 7 бутылка кәрәк була. Но уны әгәр дә оҙаҡ ҡына эсһәгеҙ, перерыв менән, перерыв эшләп обязательно. Ул һеҙгә үҙегеҙгә һәйбәтерәк була. Организмды нығытыр өсөн тағы бер әйтәм, профилактика көн һайын булырға тейеш. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙҙә ҡунаҡта Айгөл Ҡайыпова һәм Илдус Агишевтар булдылар. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ бөгөн аҡ шыршының файҙаһы хаҡында һөйләштек. Һеҙ ҙә ҡушылдығыҙ, һеҙгә ҙур рәхмәт. Барығыҙға ла именлек, һаулыҡ теләп хушлашабыҙ. Һәм әлбиттә ныҡлы һаулыҡ тәбиғәттең бына үҙенең ошондай файҙалы әйберҙәре бар, ҡулланығыҙ.
Ысырышыңа. Ысырышканга тиклем.